carburante al masimo. Bela, Dio bon. Che mancava sempre. Questo è il busto, eh? Aspetta che... E cosa fate sta cosa qui? No te ga pincià? No, no, dai. Basta sentire la luce rosa. Wow. fa gnente.